Hello, welcome to my YouTube channel, guys. Today I am going to make a new video, so please whatever. Please I want to reach 1 million likes. So please yes. Hai, selamat datang ke Legacy.tv dalam video pembincangan yang pertama, tapi kali ini ialah untuk kitab Injil Lukas. Dan banyak juga perbincangan yang sudah dilakukan bersama dengan saya dan rakan-rakan dalam grup yang dipanggil sebagai Dark Down Deep ataupun 3D. Dan dalam kalau kamu menonton ini melalui YouTube, kita juga ada perbincangan, group discussion untuk surat Ibrani. Sudah hampir ke penghujung. Kalau kamu berminat juga, kamu boleh tonton di sana. Dan di sini kita melihat kita membuat siri yang baru, di mana kita akan membincangkan daripada Injil Lukas. Dan kita akan perhatikan lebih kepada pendahuluan. Dan sebelum ini kita sudah belajar daripada Lukas bab pertama, ayat pertama hingga ayat yang keempat. Dan dalam bawah ini saya akan kongsikan dengan kita YouTube yang video juga saya sudah buat, dan juga beberapa podcast yang berkaitan dengan soalan dan juga respon yang lebih detail lagi daripada apa yang kita bincangkan dalam grup ini. Nah, sebelum kita pergi pada perbincangan untuk pendahuluan, ingin saya just bagi introduction sedikit tentang buku Lukas. Buku Lukas, setiap Injil dia ada tujuannya tersendiri. Dan contohnya kalau kamu baca Injil Markus daripada bab pertama, ayat pertama, dia katakan this is the beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God. Jadi dia ingin menyatakan bahawa Yesus ialah Kristus, anak Allah. Nah, begitu juga dengan Injil Yohanes. Kalau kamu baca dalam bab yang ke-21, di ujung bab yang ke-20, bab yang ke-20, dinyatakan bahawa Yesus ialah anak Allah, dan melalui Yesus kita akan mendapat kehidupan yang kekal. Dan dalam Injil Matius, dia lebih kepada bagaimana nubuat tentang Mesias itu digenapi oleh Yesus Kristus. Dan semua perjanjian, banyak petikan dalam perjanjian baru dipetik untuk menyatakan Yesus ialah Mesias orang Yahudi. Tetapi dalam Injil Lukas, ianya lebih menyatakan bahwa Yesus memang Mesias, tapi sekarang dilihat dengan perspektif yang lebih besar lagi, bahwa Yesus ialah the Savior of the world, penyelamat dunia. Dan di sini kita melihat keunikan dalam penulisan Injil Lukas. Dan Lukas juga menyatakan bahwa dia menulis ini untuk memastikan supaya iman ataupun kebenaran yang telah diturunkan kepada seorang yang bernama Theophilus boleh dipastikan. Dan itu tujuan dia menulisnya. Nah, kita juga melihat latar belakang Lukas dalam pengajian kita. Lebih-lebih saya highlight 3 perkara tentang Lukas. Pertama, bahwa dia ialah orang bukan Yahudi, dan ini banyak mempengaruhi latar belakang bagaimana dia menulis Injil Lukas. Bagaimana orang bukan Yahudi boleh jadi hero, macam orang Samaria boleh jadi hero dan sebagainya. Dan yang kedua ialah dia seorang yang terpelajar, yaitu seorang doktor. Dan oleh itu dia juga, kita melihat latar belakang dia menulisnya dengan sangat menarik, dan dia lebih spesifik kepada penyembuhan Yesus dan sebagainya. Tapi pada masa sama juga kita melihat dia sebagai seorang penginjil. Dan di sini kita melihat hati penginjilan Lukas, bagaimana dia menulis Injil ini semata-mata untuk Theophilus saja. Tapi kemudian dia hanya menjadi berkat bagi kita pada masa sekarang, di mana kita boleh mengenali Yesus dengan lebih lagi dalam Injil Lukas dan juga kisah para rasul yang ditulis oleh Lukas. So this is just a summary untuk apa yang kita perhatikan dalam petikan Lukas bab 1 dengan ayat 1 hingga ayat yang keempat. Nah, mari kita mungkin saya panggil Ibi dulu untuk menjawab persoalan ini. Kalau kita lihat latar belakang Lukas banyak mempengaruhi penulisan Injil Lukas itu sendiri, kan? Dan persoalan dia lah bagaimana latar belakang setiap kita boleh mempengaruhi panggilan kita untuk bersaksi tentang Kristus. Ya, saya serahkan pada Ibi masa ini. Oke, terima kasih Richard. So, untuk menjawab persoalan itu, pada pendapat saya, latar belakang kita itu memberi kita satu kesempatan atau peluang untuk melayani di sebuah tempat yang berbeza dengan orang lain yang memiliki latar belakang lain. Seperti mana yang saudara Richard ceritakan tadi, penulisan Lukas sebagai seorang terpelajar, maksudnya dia wujud dalam golongan yang terpelajar juga. So penulisan dia mungkin lebih memberi kesan kepada orang-orang yang seperti dia. So contohnya kalau hari ini, kalau seorang padri atau pastor yang melayani di gereja, tempat pelayanan dia biasanya di gereja ataupun di rumah-rumah jemaat. Tapi bagi kita yang sebagai seorang pelajar ataupun pekerja sama ada di
institusi kerajaan ataupun swasta, peluang kita untuk melayani ataupun memperkenalkan Yesus Kristus itu mungkin lebih lain, berbeza berbanding dengan kerja dan tugas-tugas yang lain. Contohnya kalau kita ambil contoh kalau seperti pelajar di universiti misalnya, tempat pelayanan itu latar belakang sebagai seorang pelajar ataupun staff di universiti memberikan kita satu kesempatan untuk melayani di satu kawasan yang berbeza dari mungkin orang itu tak pernah pergi ke gereja, tapi dia boleh mengenal siapa Yesus Kristus melalui kita yang berada di sana. So bagi saya latar belakang dia mempengaruhi siapa yang kita boleh jangkau ataupun siapa yang kita boleh kenali. Ya, terima kasih Richard. Ya, dengan itu keunikan kita digunakan sepenuhnya kan oleh Tuhan kan. Dan ya, it's very interesting, very interesting. Kalau kamu lihat contohnya macam Pres sekarang melayani sebagai seorang guru, Ibi mau to medical hospital dan sebagainya, dan saya mau to full time ministry dan sebagainya. Dan there are people that we cannot reach, tapi Ibi boleh reach, Priscilla boleh reach, but there are people yang they cannot reach, I can reach. Dan di sini melihat keunikan bagaimana kita sebagai tubuh Yesus Kristus saling melengkapkan satu sama lain kan. Pres, how about you? Ya, oke. Thank you Richard. Dan bagi saya, bagaimana latar belakang saya boleh mempengaruhi panggilan untuk bersaksi tentang Kristus. Dan untuk ini saya akan bercakap berkenaan dengan saya punya background di mana saya merupakan orang Iban dan juga dibesarkan di Rumah Panjang. So somehow kita punya upbringing itu membolehkan kita untuk melihat apa yang masyarakat di sekeliling kita perlukan, which mean beyond beyond ekonomi, beyond sosial dan apa yang secara fizikal kita boleh lihat. Dan bagi saya ianya apa yang masyarakat ataupun orang di sekeliling saya perlukan is sesuatu yang mereka boleh sandarkan, iaitu sesuatu yang boleh memberikan mereka harapan dan juga kebenaran. Ia boleh melepaskan mereka daripada apapun yang macam menjadi ikatan, kerana somehow kan dalam masyarakat saya di Rumah Panjang ada sedikit pesimism dan juga something else yang macam menjadikan mereka punya how they carry out dia punya rutin tu sedikit limited kerana jadi bagi saya apa yang perlukan ialah Tuhan. Tadi macam mana kita boleh bawa mereka kepada Tuhan? Banyak cara, daripada segi pembawakan diri, daripada segi apa yang kita kongsikan dengan mereka, dan slowly itu akan sedikit sebanyak akan membuka hati mereka untuk mengenali siapakah Tuhan Yesus itu. Kenapa mereka percaya kepada Yesus. So bagi saya itu merupakan aspek yang sangat penting lah. Ya. Yeah, yes, it's a very very interesting. Dan juga ini mengingatkan saya tentang bukan hanya Lukas saja menggunakan latar belakang dia untuk menulis Injil kan. Kalau kita lihat contohnya Matius, Markus dan juga Yohanes, mereka juga melihat kepribadian yang sama Yesus Kristus, tapi angle yang mereka ceritakan tentang Yesus Kristus is dia bukan berbeza in term of different Jesus, same Jesus, tapi different angle. Macam analogi elephant tu kan, yang ada yang pegang telinga, ada yang pegang tails, but the same person. And that is, wow, for me that is a unique dan perspektif itu sangat-sangat penting lah. Dan apabila saya merenung juga, there are times when apabila saya baca firman kan dan mengajar firman, salah satu saya punya personality ialah saya cuba buat benda tu sesimpel yang mungkin. Kalau benda tu tak boleh disimpelkan, maksudnya benda tu tak unworthy to study lah, dipelajari. So when I see something complex, I want to make it simple. So in that way, I can either mengajar ataupun berkongsi apa yang saya telah dapatkan. For me, I mean even personality yang mungkin agak annoying. Kalau sometimes saya dengar orang kalian annoying, kalau why make it complicated? You can make it simple. But even that personality kita juga boleh digunakan oleh Tuhan untuk melakukan pekerjaannya. Ya, ini penambahan lagi daripada Ibi, Pres? Yeah. Pres? Just a little bit. Dan saya renungkan juga dalam pekerjaan juga bagaimana kita boleh menjadikannya ianya satu kesaksian tentang Kristus, which is sangat penting. Cara kita respon kepada situasi di sekeliling kita, usually di tempat kerja kita agak hektik juga,
dan banyak yang meletihkan. So disitulah cara kita untuk respon. Adakah kita akan bersama-sama join the complaint ataupun sama-sama mengeluh macam tu, ataupun kita memberi respon yang sebaliknya yang boleh memberikan perspektif yang baru. Dan dari situ ianya juga merupakan kesaksian di mana apabila kita handle sesuatu itu mengikut apa yang Tuhan sudah arahkan kepada kita, supaya kita bersabar, supaya kita handle things to speak less, kurang bercakap dan banyak mendengar macam tu, ianya akan menjadi satu dorongan juga untuk mereka di sini kita untuk react in the same way yang kita tunjukkan tu. Ya. So ini yang kita perhatikan daripada Lukas lah, dia menggunakan kebolehan yang dia ada, especially kalau kamu baca pada ayat 1 hingga ayat yang keempat, bagaimana dia meneliti segalanya. Dan saya percaya yang setiap kita, if you use what God give you, kamu akan bertambah lagi, but if don't use, it will be useless, ataupun you will lose. If you don't use, you will lose that gift ataupun apa yang Tuhan telah berikan. Now, apabila kita melihat tentang itu juga, kan kita kaitkan juga, apabila kita, mungkin saya baca dulu daripada ayat, sebab dia tak panjang kan, saya baca daripada ayat pertama hingga ayat keempat, kita melihat bagaimana Lukas berusaha dengan tekun untuk meneliti dan untuk mengarang Injil Kristus ini. Dikatakan kepada yang dihormati Theophilus, ramai orang telah berusaha bersungguh-sungguh untuk mencatatkan peristiwa-peristiwa yang telah berlaku dalam kalangan kita, sebagaimana yang diberitahu kepada kita oleh saksi-saksi pertama dan pemberita firman dari awalnya. Oleh sebab aku telah mengkaji perkara-perkara ini dari mulanya, aku berfikir, eloklah aku mengarang ceritanya dengan teratur untuk Tuan Theophilus. Aku berbuat demikian supaya Tuan tahu dengan pastinya perkara-perkara yang telah diajarkan kepada Tuan. Nah, saya tanya ini kepada Pres dahulu. Kenapa proses mencari kebenaran ini kan penting bagi setiap kita, sebagaimana yang dilakukan oleh Lukas ini? Okay, bagi saya kenapa proses ini penting ialah kerana dalam pembentukan iman kita, dalam kita membangun dalam iman kita dengan Tuhan, kita perlukan satu asas yang kokoh supaya apabila sesuatu berlaku kan dalam kehidupan kita tidak mudah goyah, ataupun apabila ada ajaran lain yang datang kepada kita, kita akan dapat membezakan di manakah yang betul ataupun yang tidak betul. So bagi saya itu sangat penting as a beginner untuk kita yang ingin mencari kebenaran. Kita perlu ada asas yang kukuh. Yep. Well, thank you very much, Pres. Ibi, how about you? Ya, saya rasa satu proses sangat penting, kerana seperti mana yang saya tertarik dengan satu kenyataan dari Richard tadi, ialah walaupun latar belakang kita berbeza, tapi tidak membuatkan Yesus Kristus yang kita kenal itu berbeza. Yesus Kristus ialah sama, tapi latar belakang kita yang berbeza ini masih mengenal Dia yang satu. Dan menariknya, tadi apabila saya berfikir sebentar, saya teringat orang dari zaman Yesus, zaman pertengahan sampai ke zaman hari ini, Yesus Kristus masih relevan. Walaupun pada masa itu masih banyak latar belakang berbeza, hari ini latar belakang berbeza. Jadi latar belakang yang berbeza ini memberikan kita satu pengetahuan yang berlainan dari each other. Orang yang kita kenal berlainan, pengetahuan kita, sudut pandangan kita pun berbeza, bahkan bahasa yang kita guna pakai pun berbeza. So ada banyak yang boleh sangat berbeza. Misalnya kalau dalam bahasa Malaysia kita kenal kasih, sayang, cinta, tapi dalam bahasa Inggris dia dikenali sebagai love. Itu salah satu contoh. Bagi saya kenapa penting? Pertama, seperti mana yang Saudari Priscilla terangkan tadi, ialah ia memberikan kita pengenalan kepada siapa Yesus Kristus, yaitu pengenalan kepada kebenaran. Seterusnya, dengan meneliti tentang Injil Kristus, kita dapat tahu apa yang tertulis di sana, dan itu boleh membantu kita untuk mengelakkan daripada percaya kepada Injil-Injil yang tidak benar, yang tidak tepat, yang berlainan daripada apa yang tertulis tentang Yesus Kristus. Okay? Dan ketiga, apabila kita sudah mengenal, kita sudah dapat membezakan yang betul dan yang salah, ia dapat menguatkan iman kita. So itu pendapat saya tentang kenapa proses ini penting bagi kita yang khasnya orang Kristian. Ya, terima kasih. I just want to ask Ibe lagi, then adakah mencari kebenaran ini, kalau kamu sudah jumpa kan, kamu sudah jadi Kristian, perlukah saya cari lagi kebenaran sedangkan saya sudah jumpa? Ya,
seperti mana yang saya bagi tahu tadi, Yesus Kristus yang kita kenal hari ini ialah wujud pada zaman lebih kurang 2000 tahun yang lalu. Oke, maksudnya ilmu pengetahuan pada masa itu dengan zaman sekarang ada jauh perbezaan. Mungkin pada masa itu belum ada teknologi seperti Zoom ini, belum ada Facebook dan sebagainya, dan mereka mungkin ada benda lain. Dan kenapa kenapa ianya penting untuk kita mencari kebenaran ini ialah kalau Yesus Kristus masih relevan sehingga ke hari ini, okay, dia mesti ada suatu benda yang membuatkan kita ingin terus mencari dan mengenal dia. Ya, sorry, aku macam lost tadi. Aduh, apa soalannya tadi? Macam. But actually, tapi saya suka poin kamu mengatakan bahwa you see Yesus is a big personal, a big person. Yang daripada dulu sampai sekarang pun people masih lagi research pasal dia dan sebagainya. And what make it amazing, cerita pasal Yesus masa dia masih muda, just few stories saja. Dan apabila Yesus mula melayani about 30 years, 4 years, macam tu. Even that 30 years pula, yang melayani betul-betul is around 3 to 4 years macam tu. Even that small years kan, banyak perkara yang kita boleh mengenali tentang Yesus. Sehingga kan Rasul Yohanes katakan kalau saya tulis ni, memang tidak cukuplah buku di seluruh dunia. So I think we should continue to learn this process, bukan hanya selepas mengenal kebenaran, tapi bukan hanya untuk mengenal kebenaran, tapi selepas juga. Itu sangat-sangat penting. Press. IB boleh masuk lagi nanti. Kita tak perlu skema sangat. Okay. Bagi saya proses ini juga membuatkan kita lebih konsisten sebenarnya. Kalau kita lihat kepada Lukas, dia memang berusaha dengan tekun dia meneliti, dia mengarang, lepas tu dia berkongsi dan dia juga mendorong orang lain untuk datang kepada Yesus kan. Dan sama juga dengan kita dalam proses kita untuk belajar tentang Yesus, tentang Injil Yesus Kristus itu, kita juga belajar merenung, mengaplikasi, dan as long as kita ulang, ianya akan membentuk satu konsistensi. Dan bila ada konsistensi itu, ianya akan membuatkan apa yang kita percaya, iman yang kita sudah terima daripada awalnya, kita dapat mengukuhkan itu lagi. I agree. 1,000 like. Sebab kalau kita lihat Lukas, dia sudah percaya, tapi dia mengarang juga untuk mungkin untuk masa hadapan orang lah. Dan kalau kita baca clue-clue tentang Theophilus, kemungkinan besar Theophilus juga sudah tahu tentang kebenaran. Sebab dia kata yang terjadi di kalangan kita, apa yang telah kamu diberitahu tentang itu, tapi dia tetap juga menulis kebenaran ini untuk Theophilus yang sudah tahu, but continue to learn. Now I was thinking in this kind of question kan. Even if kalau kamu belum lagi mengenal Yesus sebagai Tuhan dan juga Juru Selamat, still we want to encourage you to mencari kebenaran. Because sebagaimana petikan yang saya baca daripada di X-File, the truth is out there. but not just out there in the scripture. And kalau kebenaran itu ada, it must ada kebenaran yang objektif yang kita boleh dapat. So you got to find it, dan inilah masanya untuk kamu mencari kebenaran. Because I was thinking that kalau Yesus is who he say he is, and apa yang Yesus lakukan itu yang dia lakukan, dan apa yang Yesus katakan itu yang dia katakan, ianya menjadi pertimbangan dalam kehidupan kita. It's about life and death, eternal life and eternal damnation. Dan mungkin bunyi orang tak suka dengan bunyi macam itu, but that is, kalau ini benar, there is something at stake now. Now, kalau tidak benar, you have nothing to lose. Kamu mati, tak tahu kebenaran ataupun ini hanya penipuan dan sebagainya, kamu mati pun tak ada apa-apa. There is no much effect for you. But if the truth is true, then it will not just change your life, ianya menentukan kehidupan kekal dan juga eternal damnation. So the truth is out there. X-File, saya membaca X-File hari ini. Ya, bukan Alkitab kan? Okay. Ada apa nama lagi daripada IB dengan juga Press? Sebelum kita pergi pada yang ketiga. Daripada saya tiada. IB? So far tidak ada. Alright, come. Let us go to persoalan yang ketiga. Mungkin saya biarkan IB dulu juga. Tujuan Lukas ialah supaya kalau kita baca daripada ayat yang keempat, dia katakan supaya Tuan Theophilus tahu dengan pastinya perkara-perkara yang telah diajarkan kepada Tuan. Jadi apa yang dia lakukan, dia mungkin pergi berusaha mencari catatan-catatan awal, pergi interview dengan saksi-saksi pertama dan juga mereka yang berkubah daripada awal, dan cerita-cerita dia buat kajian dan dia buat dengan teratur dan sebagainya. Kemudian dia supaya Theophilus tahu dengan pastinya. Now, how about us today? Mungkin tak beza sangat, but still we want to share about our process.
dan bagaimana proses kita mencari kebenaran secara personal. But at the same time, we want to encourage others, macam mana mereka juga boleh mencari kepastian ini juga. Jadi, kongsikan beberapa perkara yang kita boleh buat untuk menguatkan kepastian iman kita. Yap, ini. Okey, apa yang saya boleh jawab untuk persoalan ini ialah tentang iman. Bagi saya, Alkitab mengatakan iman ialah satu pemberian atau anugerah. It's a gift from God. So tanpa merujuk kepada apa yang kita buat ataupun kita tidak earn, kita tidak layak, perbuatan kita tidak melayakkan kita mendapatkan ini. Oh, kerana saya berusaha, kerana saya belajar, saya dapat iman ini. Tidak, ia adalah anugerah Tuhan kepada kita oleh Roh Kudus. Dan bagi saya bersyukur akan ini, dan kerana iman yang timbul di dalam diri kita, ia memberikan kita usaha seperti mana yang kita buat tadi. Kita mula meneliti Injil, kita mula membaca Alkitab, kita mula mengkaji sejarah-sejarah ataupun penulisan-penulisan awal yang menceritakan tentang latar belakang Yesus, latar belakang kepercayaan Kristian, dan bagaimana gaya hidup orang Kristian pada masa lalu, bahkan sejarah-sejarah yang mempengaruhi gereja-gereja pada hari ini. So ada banyak benda yang secara pembelajaran secara akademik, secara lisan, dan apa yang banyak yang boleh menyumbang kepada kepercayaan kita pada hari ini. Dan seterusnya, bagaimana kita boleh tahu dan pasti akan kebenaran ini. Seperti mana yang saya ceritakan tadi ialah jika iman itu adalah satu anugerah dan pemberian, makanya kita tidak boleh bergantung kepada diri kita sendiri. Kadang-kadang kita boleh disappointed, kita boleh upset, kita kecewa dengan perbuatan kita sendiri, dengan pencapaian kita sendiri. Saya percaya kalau kita ingin tahu dan pasti, pertama kita berdoa dan meminta Tuhan menyatakan kebenaran kepada kita. Tuhan, bantulah saya untuk mengenalmu, bantu saya untuk mengerti kebenaran, Roh Kudus yang dijanjikan oleh Tuhan dan diberikan kepada kita, memimpin kita dalam perjalanan iman. It's a journey of faith. Dan dalam journey ini, ada banyak, kadang-kadang kita boleh disbelief, kita tak percaya, ataupun kita ragu-ragu. Bahkan murid-murid Yesus Kristus sendiri, semasa kebangkitan Yesus, di penghujung Injil Matius, kita melihat ada yang menyembah dia, dan bahkan ada yang ragu-ragu. Dan keraguan itu bagi saya adalah satu yang normal, yang menunjukkan betapa lemahnya kita dan betapa kita harus meneliti dan lebih belajar. Dan menjawab balik yang tadi itu, walaupun kita sudah tahu kebenaran, ada banyak lagi benda yang mungkin kita dengan kapasiti manusiawi kita, ada banyak yang kita tak dapat jawab. Bagi saya, it's humbling experience. Di sana kita sedar, kita banyak benda kita tahu. Tapi dengan iman kita boleh tahu dan pasti, ya, kita meneliti, kita berusaha, kita memohon bantuan Tuhan, ya, terus belajar seperti mana yang Lukas lakukan. Lukas terus tekun untuk mengkaji. Dia mendengar dari banyak saksi-saksi, dia mengkaji sendiri tentang Yesus Kristus dan dia menuliskannya kepada Theophilus. Right? Okay, thank you Richard. Yep, it's another thing that still saya rasakan kita macam kembali balik pada soalan yang pertama tadi, poin yang pertama tadi ialah, ya, Tuhan itu sangat besar, bang. If you cannot stop learning about God. I mean, untuk mengenal kepribadian Tuhan, not just dari segi knowledge, tapi dari segi dalam bahasa Ibrani, know God is both knowledge dan juga keintiman dengan Tuhan. The principle of doa itu tadi juga sangat-sangat penting, which I write dekat sini, but let's see how we can gel in dengan apa yang ada. Pres, how about you? Ya, saya sangat setuju dengan apa yang Ibi katakan tadi, di mana ya iman itu is a gift. Bagi saya pun, saya berpendapat yang sama, di mana mustahil untuk kita sebagai manusia mempertahankan ataupun menguatkan iman itu dengan usaha kita sendiri. Dan bagi saya, apa yang saya lihat sepanjang kehidupan saya, ianya lebih kepada pekerjaan Tuhan dan kepribadian Tuhan itu sendiri yang menimbulkan ataupun menganugerahkan iman itu kepada saya. So bagi saya kan apa yang sangat penting ialah kita jujur dengan Tuhan di dalam doa, karena saya percaya ada dalam perjalanan iman kita ada masa di mana kita ragu-ragu, di mana kita rasa tidak percaya ataupun susah untuk menerima, ataupun adakah ini kebenaran, adakah ini betul, especially bila kita membaca banyak-banyak materials yang lain selain daripada yang berkaitan dengan firman Tuhan.
Jadi di situ kita perlu jujur dalam doa kita, sebab Tuhan pun mau kita macam jangan berselidung macam tu. Dan kita mohon, kita minta supaya Tuhan itu datang dan bekerja sekali lagi di dalam hati kita. Dan macam yang kita doakan semasa kita punya Bible study minggu lepas, di mana kita ada berdoa supaya Tuhan itu juga turut membantu kita di dalam ketidakpercayaan kita, which mean bagi saya itu sangat dekat dengan hati saya, karena saya ada juga mengalami saat-saat yang sedemikian juga. Dan itu merupakan bagi saya satu priority untuk kita terus berdoa tentang perkara yang sama juga. Ya, ya itu saja respon daripada saya, Rick. I think there. Okay, let me share a little bit about myself yang berkaitan dengan doa yang juga sudah dikatakan Ibi dan juga Priscilla tadi. It's very interesting. So one of the point yang saya tulis di sini ialah to ask question. Dan apabila kita membaca firman, we ask question, kadang-kadang in the sovereignty of God, dia menjawab begitu saja, maksudnya melalui Roh Kudus. Tapi Tuhan ini sangat kreatif, sebagaimana dia menggunakan setiap pribadi kita berbeza, begitu juga Tuhan menjawab doa kita dengan kreatif. Sometimes He just bagi kita inspiration pada ketika itu, oh ini maksud dia, ataupun mengingatkan kita pada petikan firman yang sebelum ini. Tapi kadang-kadang apabila saya berdoa juga, kemudian saya lupa doa itu, saya berjumpa dengan insan, hamba Allah, yang somehow he or she says something yang I have been questioned about, and God answered through that person. Dan juga kadang-kadang daripada buku yang saya baca, and daripada sebab itu juga saya letakkan di sini, ask question number 1, number 2, test the truth. If this, sekali lagi saya katakan tadi, don't fear, jangan takut tentang kebenaran. Kalau ianya benar, ianya benarlah. Kalau ianya salah, dia takkan bertahan. So, test the truth. Apabila kamu baca, contohnya, kamu baca pasal doa, bagaimana Tuhan menjawab doa. Pray on the spot. Dan dengan itu kan, ianya menguatkan iman kamu lagi, membuatkan kepastian kamu lagi. Satu, lebih lagi ada komunikasi dengan Tuhan, sangat-sangat important. Dan juga kedua ialah apabila kamu mendoakan dan kalau berkenan bagi Tuhan, doa itu dijawab, ia akan menguatkan semangat kamu lagi. You see, that iman kamu akan menjadi bukan hanya pasti melalui pengetahuan saja, tapi by your experience. And another thing that I like to share, kalau saya lihat bagaimana Lukas berkongsi kepada Theophilus, witnessing. You see, macam guru kan, kalau kamu belajar sendiri, you learn once. But if you teach your student, you learn twice. So the more you teach, the more you learn. So begitu juga when we witness about Jesus Christ kan, saya rasa itu kelemahan orang Kristen lah. I don't know you guys know. Kita kurang bersaksi. Dan sebabkan kita kurang bersaksi, kita juga kurang mendapat kepastian apa yang kita betul ataupun tidak yang kita kongsikan. Contohnya macam kita bebas tadi macam ini dan perkongsian kita begini kan. Kalau kita cakap, kita mengajar orang, kita cakap macam ni, macam tu. Tapi do we really live it? Dan apabila kita betul-betul live what we say, sebagaimana kita witnessing, bersaksi kepada orang lain, ianya menguatkan iman kita juga. So you see, witnessing bukan hanya menjangkau jiwa, tapi ianya menguatkan iman kamu juga lah. Fellowship, Bible study, kalau kamu ada kawan-kawan yang, sometimes you need to leave friends yang mungkin, okay, some friend, acquaintance, minum-minum, lepak-lepak, main gitar di bawah pokok dan sebagainya. But some friends you need to keep yang boleh menguatkan iman kamu juga. So in that way, sangat-sangat penting. Reading the Bible, kalau Alkitab itu sukar, baca New Testament saja ke, satu buku saja ke, this year, baca terjemahan yang lebih senang untuk dibaca dan sebagainya. Dia more practical way, YouTube dan sebagainya. Tapi itu bahayalah. I mean, pergi pada Alkitab dahulu dan sebagainya dan mendoakan. That's why I love point tentang doa itu tadi lah. Okay, saya boleh bercakap ni lama-lama ni. Ibi, Pres, ada lagi penambahan untuk some practical suggestion that we can share? Ya, siapa dulu? Pris saya kah? Mana-mana, kalau Ibi mau dulu pun boleh juga. Ataupun saya rasa Ibi panjang, saya pergi dulu. Oh, okay. Saya pendekkan lah. Oh, tak apa. Alright. So, okay, satu lagi benda yang macam yang kita cakap tadi, ask question, berdoa, dan jangan macam mana? Get them close lah. Siapa yang dapat menguatkan iman kita. So, bagi saya ialah dengan cara itu ialah seek orang yang begitu, cari orang yang begitu, cari gereja ataupun kelompok Kristen yang di mana kamu boleh grow together, journey together in your faith. Jadi gospel partner. Kalau kamu orang Kristen yang baru, mungkin kamu nak pergi ke gereja dan periksa dari Alkitab, apakah yang dikatakan di gereja itu seperti mana yang saya baca dalam kitab.
Kalau tidak sama, mungkin kamu boleh bertanya kepada pemimpin di gereja itu ataupun sahabat-sahabat yang kamu kenal di sana. Dan bagi orang Kristian yang sedang membangun, saya rasa paling bagus ialah jika kamu membaca sendiri, kadang-kadang kamu jadi malas, kadang-kadang kamu lupa, tidak ada masa. Kalau belajar bersama-sama, at least ada orang akan menggesa kamu, menggalakkan kamu untuk membaca, dan dari pengajaran dan perbincangan seperti ini boleh menguatkan kita untuk tahu kebenaran, meneliti kebenaran, berbincang dan menegur kalau salah, dan ada orang yang menegur kalau dalam Alkitab kata begini, kamu tadi cakap begitu. So ada banyak proses yang boleh menguatkan iman kita dan membantu kita untuk pasti akan kebenaran. Dan akhirnya apa yang terjadi ialah banyak orang boleh menceritakan kebenaran, dan akhirnya ia tergantung kepada kita sendiri macam mana kita nak membezakan, adakah ini kebenaran yang saya percaya, adakah ini yang saya tidak percaya, ataupun adakah ini is a grey area. Saya tak dapat nak cakap ia tidak mengganggu iman saya, tapi ia satu benda yang saya tidak boleh putuskan dengan demikian. Kalau Tuhan kata ya, kalau Tuhan kata tidak. Ada kadang-kala kita sampai ke kesimpulan yang demikian di dalam iman. Bahkan sampai hari ini ada banyak benda yang masih diperdebatkan, apakah Tuhan ini begini, apakah Tuhan itu begitu, dan ada banyak benda yang tapi itu bahkan di alam akademik sekalipun, di universiti dan kajian demi kajian yang dibuat di dalam bidang akademik, ia adalah satu benda yang normal. Ialah di mana kamu mendapat kebenaran itu, kamu ada argument untuk mempertahankan ini adalah bukti-bukti dan hujah-hujah saya untuk mengatakan inilah kebenaran. Dan orang lain mungkin berpendapat demikian, dia pun ada hujah-hujah. Dan ya, akhirnya bergantung kepada kita bagaimana kita nak mentafsir dan memilih mana satu kebenaran yang kita percaya. Yang paling penting ialah kita berserah kepada Tuhan. Tuhan bantu saya untuk percaya. Ya, thank you. Pas balik kepada Richard dan Priscilla. Yes, thank you very much. Praise, Okay. Bagi saya, dalam kita menguatkan iman kita kan, apabila kita turut mendorong orang lain, kita juga turut sama terdorong juga. So macam kita memberi dan juga kita menerima pada masa yang sama, dan kita macam apabila kita mendorong orang lain tentang kesaksian kita tentang apa yang Yesus sudah lakukan dalam kehidupan kita pada masa yang sama, ianya juga menguatkan tentang diri kita sendiri, macam yang hanya memberikan kita satu throwback macam tu, kita imbas kembali apa yang sudah lakukan dalam hidup Tuhan sudah lakukan dalam kehidupan kita. Macam saya ada seorang kawan yang agak senior daripada saya, jadi dia sudah kehilangan anak dia 2 orang di dalam accident. So dia memang sangat struggle pada waktu itu, dan saya memang untuk mendorong dia agar dia terus bersandar kepada Tuhan untuk terus memberi dia kekuatan dan percaya bahawa Tuhan itu setia dan tetap akan bersama dengan kita dalam apapun keadaan macam itu. Dan pada masa sama bila saya balik kan selepas conversation itu, saya juga turut terdorong, dan macam ianya memberikan dorongan kepada saya, dan pada masa yang sama ianya, this is apa yang perlu saya pegang, ini yang perlu saya teguhkan lagi dalam kehidupan saya, di mana saya perlu berpegang kepada apa yang saya telah terima pada awalnya. Kita ingatkan masa kita mula-mula kenal Tuhan dulu, macam mana kita bersemangat untuk membaca firman Tuhan, bersemangat untuk berkongsi macam tu, dan saya harap that kind of fire yang kita terus ada sampai selama-lamanya, sebab itu yang kita perlukan. Ya. Yep. Wow. Thank you very much. Thank you very much everyone for contribute to this conversation. Dan sebagaimana yang telah dikongsikan tadi, banyak juga input yang kamu dengar, dan saya sendiri juga telah diberkati. When we look back dekat firman ini, dikatakan bahawa Lukas katakan supaya Tuan Theophilus tahu dengan pastinya. Maksudnya iman Kristian kita boleh diketahui dengan pastinya. Sebagaimana kita berbincang tadi, there is element of benda yang memang daripada the grace of God, doa. Tapi bersama-sama juga mencari kebenaran, melangkah dalam kebenaran. But at the same time berjalan bersama dengan Tuhan. So you can see that melangkah dengan iman, berjalan bersama dengan Tuhan, all this seiring lah. Bukan kerana kita, tapi we are human being. We must look at the scripture as it is, dan Tuhan akan memberikan kita kebenaran sebab kepastiannya boleh. Dan satu lagi, if I want to close with us dekat sini ialah bermula kecil, start small. Start small. Apa idea yang kamu dengar daripada Press, daripada idea, daripada Ibi, daripada saya sendiri? Take 1 or 2 point. Jangan banyak sangat. You take 1 or 2 point, you apply in your life. Start small. I think you can grow from there.
because this the purpose juga perbincangan kita. Lukas dia tulis apa? Injil Lukas dengan kisah para rasul for just one person. And dalam parable yang ditulis, parable Yesus yang ada dalam Injil Lukas juga menyatakan bahawa kalau seorang sudah diselamatkan, malaikat di syurga akan bersukacita. So it always start with small. Do not despite that. Dan Tuhan akan menambahkan lagi pelayanan kita dan juga keefektifan kita. Dan sebagaimana yang lagi diulang-ulang lagi ialah we want to witness. Kongsi kebenaran yang kamu ada. Sebagaimana Lukas berkongsi kepada Theophilus. Alright, sehingga kita berjumpa lagi, kita berhenti di sini, sehingga kita berjumpa lagi dalam pembincangan yang akan datang, which is I think is getting more interested. This is just warm up untuk kita dalam Injil Lukas. Sehingga kita jumpa lagi dalam episode yang akan datang. Terima kasih Pres, Ibi, dan goodbye everyone. Shalom.